Vario Tekno 110. Jadi motor ini di bagian ini speedometer, klakson, starter, lampu samping ini nggak ada yang nyala. Nih kelihatan. Tapi kalau di engkol motornya nyala. Di engkol ya. Motornya langsung nyala. Tapi walaupun biasa ya, kalau seandainya baterainya yang bermasalah, kondisi motornya nyala seperti ini, paling nggak lampu sennya ya nyala walaupun dia berkedip gimana gitu kan. Klakson juga nyala tapi suaranya gimana. Ini sama sekali nggak ada, kosong. Oke. Jadi kalau diperhatikan ya, ini sekring semuanya masih aman. Sekring semua masih aman. Kurang jelas ya, tapi kalau langsung sih oke lah, pokoknya ini udah saya cek, ini sekring semua aman. Ini juga sekring aman. Jadi begini. Oke lah, saya cari dulu kabel, baterai, kita cek apakah apinya bagus. Jadi ini ada, saya sediakan kabel ya. Saya sediakan kabel, motor saya matikan dulu. Ini untuk ngecek nih kondisi baterainya gimana. Kelihatan? Wah, kalau baterai sih kayaknya oke ya. Oke lah, jadi pokoknya ini saya bongkar dulu kabelnya. Ya, saya bongkar kabelnya. Bila perlu ini ya juga saya bongkar bodinya ini. Nah, jadi biar kelihatan, biar jelas. Kelihatan? Tuh. Ini satu kabel. Nah, di sini ada yang putus satu. Ini kabel api masuk. Ya, letaknya di sini. Sama seperti ini. Ya, warna hitam, kabel hitam. Masuk. Dari sini masuk kunci kontak, keluar. Berarti ini ya 12 volt. Ini salah satu ya. Oke, jadi di sini coba kita sambung dulu. Setelah kita sambung nanti kita cek lagi apakah udah connect di bagian ini, bagian speedometer, starter, klakson atau lain sebagainya. Tapi kalau seandainya belum connect, kita cari lagi di bagian lain. Ya, ini kita sambung dulu. Oke. Oke, jadi ini udah saya sambung. Ini sudah saya sambung. Sekarang kita coba tes dulu ya. Kita tes dulu. Kita kembalikan soket-soketnya. Kita pasang kembali. Sepertinya belum ada tanda-tanda kehidupan ya, belum ada tanda-tanda kehidupan. Jadi mau nggak mau kita harus bongkar bagian ini semua ya. Ini saya belah, mulai dari sini saya belah ini. Nah, nanti kita lihat apakah ada yang putus atau gimana ya. Ini saya belah dulu. Baik, jadi kabelnya sudah saya bongkar ya. Bongkar. Ini yang saya temukan
sini karena saya dari tadi fokusnya ke kabel yang hitam. Ya, makanya kita langsung temukan ini. Jadi begini penjelasannya kalau untuk kabel yang hitam ini. Oke, biar saya perjelas biar lebih enak ya untuk kalau seandainya Anda pernah kejadian seperti ini ya jadi lebih mudah Anda untuk mengatasinya gitu. Jadi ini kabel kuning dan kabel putih ini arus dari sepul. Oke, arus dari sepul hijau negatif. Oke, kalau yang ini nanti kita bahas. Kalau ada kesempatan bakal saya bahas. Ya, keluarnya itu merah. Ini 12 volt. Yang satu ini mengarah ke ini. Yang merah yang satu ini ya. Ini kan sambungan ya, jumper. Ya. Ini salah satunya mengarah ke sini. Ke soket kunci kontak. Ini dia. Kelihatan? Ini soket kunci kontak. Ya, sudah saya masukkan kunci kontak. Ini tadi yang merah tadi ya. Yang merah kunci kontak masuk, keluarnya itu ini merah les hitam. Nah, ini kelihatan nih merah les hitam. Tembus arahnya itu ke sini. Nih merah les hitam. Kelihatan? Merah les hitam yang ini, yang satu. Nih, yang satu kelihatan. Ini mengarah ke ini. Ke belakang. Kelihatan? Ke belakang ya. Ke belakang berarti ini mengarah ke CDI. Itu untuk yang satu ini. Kelihatan? Ini mengarah ke CDI. Ya, salah satunya mengarah ke CDI. Terus yang dua ini, yang satu, ini yang satunya mengarah ke ini, ke relay starter. Ya, ke relay starter. Salah satunya. Salah satunya lagi, inilah yang mengarah ke sekring. Kelihatan? Nih, mengarah ke sekring. Ini dia. Ini mengarah ke sekring. Sekring ini masuk, keluarnya tuh warnanya hitam. Kelihatan hitam. Nah, dan hitam inilah yang membagi ke nih, yang putus tadi ya. Yang hitam inilah yang membagi ke nih, masuk ke kabel ini tadi. Kabel ini tadi dibagi lagi, salah satunya ke nih. Ini soket ini. Nih. Kelihatan? Soket ini. Soket ini inilah yang mengarah ke yang ini, yang putus tadi sebelumnya ya. Nih. Oke. Ngerti ya? Inilah yang bakal dibagi nanti ke lampu seri, ke lampu sen. Gitu ya. Nah, makanya begitu kunci kontak lampu serinya nggak aktif. Paham ya? Jadi sekarang coba kita langsung sambung aja kali ya. Kita langsung sambung. Mudah-mudahan yang kita sambung ini udah langsung connect dan kerjaan kita selesai. Ya, ini saya sambung. Oke. Ini kelihatan, ini setelah saya sambung, ini soket-soketnya kembali kita pasangin. Tolong boy. Dua orang nih. Soket-soketnya kembali kita pasangin. Ini belum masuk, kayak gantung. Ini dia. Ini belum kita rapikan ya, karena ini untuk ngetes saja apakah memang udah berfungsi gitu. Ini enggak, ini ke lampu depan. Oke. Coba langsung kita on. Oke ya. Jadi harusnya udah masuk. Coba pencetkan remnya, starter. Oke, kita langsung
klakson, lampu samping, ya. Nah, ini lampu. Nah, kalau seperti ini udah, berarti tinggal rapikan kabel, sambungkan ini ke lampu depan, soket ini, ya. Lampu belakang juga udah sekalian nyala. Oke, kelihatan ya. Oke lah, pokoknya terus sedikit video dari kita buat kawan-kawan yang mungkin juga pernah ngalamin hal ini. Coba dicek bagian ini, khususnya di kabel bagian hitam. Nah, ini sering ada sih, berapa kali kita temukan kejadiannya sama seperti ini. Oke, pokoknya buat kawan-kawan, kalau Anda punya masalah seperti ini, dan kalau ada pertanyaan boleh tulis di kolom komentar. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Semoga bermanfaat buat kawan-kawan semua. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.